teman-teman, jadi di video kali ini aku bakal bikin video squishy haul dari mamaku. So daripada kelamaan, let's get started. Yang pertama ada banana by Sugar Sweet. Mungkin karena packagingnya juga ya. Ini slow banget. Gak banget. Sorry banget kalau aku jarang banget bikin video buat gitu, karena nggak ada buat judul lagunya juga, judul lagu judulnya gitu packagingnya. Ini sugar sweetie. Next, kedua ada Mogeli Hawaii Squishy Mogeli. Ini aku beli sama aku udah belinya di telat gitu bikin videonya. Sorry kalau gelap, terus kalau suara aku nggak kedengeran, volumenya besarin aja, nggak apa-apa. Karena kalian aja yang denger, walaupun aku bukan. Ini by Mogeli, ini first time aku punya Mogeli. Lo ini kan ada squishy-nya beneran ada semua. Erik, aku beli ini, aku nggak nyangka bakal dibeliin begini ya. Ini review kedua videonya. Soalnya aku tadi bikin video pertama tapi durasinya nggak cukup karena banyak ngomong. Ini boxnya. Aku dibelinya yang rainbow kayak gini. Dan ya ini wanginya udah agak ada hilang gitu. Soft banget. Ini gak ada license-nya. Gimana sih caranya? Wangi banget. Gak ada license buat squishy-nya, tapi license-nya di telur. Dalamnya kayak gini ya. Kelihatan guys, kelihatan tuh. Kayak Pokemon, tapi nggak ada, kayak tinggal dikasih cat tau. Ini license ya. Oh ya, by the way, ini ada tag dari Naya. Dalamnya kosong. Kayak masukin packaging itu. Squishy-nya ada Punimaru. Namanya ini boxnya Poison Peach, tapi aslinya Peachy Peach. Cuman mungkin kehabisan box jadi dikasihnya Poison Peach. Ini box oke. Aku nggak expect bakal dikasih ini. Ini bukan mamaku yang beliin. Ini udah lama, banget sih. Cuman aku telat gitu bikin videonya. Ini udah putus gitu. Untuk guys, ini kayak jaring gitu. Satisfying guys. Gak ngerti lagi wanginya, wangi peach. Gede banget dong. Tuh,
kayak gede banget dari kepala aku, tapi nggak gede banget kayak gini, nggak lah. Ini license-nya Punimaru. Ini ya pokoknya kalian jeda aja biar kalian bisa lihat. Aku aja nggak terlalu lihat. Ini juga ada di foto. Banget. Sebenarnya aku pernah udah rapiin sushi aku cuman buat video ini. So yeah. By the way, ada slime juga tuh dari Kiddy Slime by Naya. Dari Naya juga sih sebenarnya. Ini sebenarnya clear glitter slime. Cuman itu udah makan. Cuman udah aku main yang tadi juga. Tekstur enak banget. Ini namanya Naya slime. Ini ber-SNI berarti nggak, maksudnya nggak apa sih namanya? Gak berbahaya bagi nusa dan bangsa, asik. Dan aku turunin segini, kira-kira kayak sepertiganya gitu. Soalnya aku tangannya emang itu. Ini wanginya leci. Gak tau sih leci atau anggur. Enggak deng, anggur. Anggur guys, anggur. Thank you teman-teman udah nonton video ini. Jadi jangan lupa buat di like, komen buat next video, share video ini ke sosial media yang kalian punya. Dan jangan lupa buat subscribe to my channel karena itu gratis loh. And by the way, kalian jangan lupa buat request ya buat aku buat bikin video apa. Dan tadi aku udah review kan slime ini. Dan bye, sampai jumpa buat next video.